Demat d'an holl! Hirio emaomp o vont da sevel ur gartenn gant bleunioù. Ur pop-up bleunioù m'ho peus c'hoant. Da gentañ tout, ezhomm ho peus d'an tamm peg dourennek, sizailhoù ha paper kartoñs. Kemerit div follenn gant lioù disheñvel, unan bras hag eben bihanoc'h. Gant an hini vrasañ, pleget ar follenn ha troc'het seizh karrez enni. Met diwallit! Ret eo da vent pep karrezenn bezañ heñvel-mik. Ha goude, pleget pep karrezenn teir gwech. Ur wech a-blom evit sevel an hir garrezenn, ha goude pleget anezhañ adarre a-blom evit kaout ur garrezenn vihan. Pleget ur wech ziwezhañ, a-dreuz evit kaout an tri c'hant. Neuze, grit an traoù-se en-dro gant pep karrezenn. Gant ar c'hreion koad, treset an hantergelc'h war bep tric'horn. E gant ar sizailh, troc'hit war al linenn ho peus treset a-raok. Diwallit adarre! Ret eo da vent an holl dric'hornioù bezañ heñvel-maik. Heñvel-mik. Displeget ho follennoù ha dizoloet ho pleunioù brav. Eizh delienn vleñv zo war ho follenn, met ret eo deoc'h troc'hañ ul linenn deus un tu betek kreiz. Bremañ, peget div delienn vleñv e mod-se. Laosket ar peg da sec'hañ. Normalamant e tlefer kaout bleunioù gant c'hwec'h delienn vleñv. Ret eo deoc'h plegañ ho follennoù evit kaout ur seurt bara-pok-ha-pok. Evit echuiñ, heuliet an tennadoù evit bodañ al lodennoù. Kemeret ar follenn vihanañ ha pleget anezhi. E tennad diwezhañ e vo pleget ar bleunioù enni. Laosket ar peg da serrañ adarre. Ha gourc'hemennoù d'an holl furlukined! Na pegen brav eo da kartenn! Pokoù!